Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Ногӕй та стӕм студийы ӕмӕ уемӕ амонджытӕ Кокойты Аннӕ ӕмӕ Мамиты Гри. Цы хъуамӕ уа, цӕмӕй алы райсом дӕр адӕймаг ста нӕзивӕгӕй, уӕнгрогӕй, цы хъӕуы саразын, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр, цӕмӕй уӕнгтӕ аивазай. Уӕдӕ ма фӕзивӕг кӕнӕм ӕмӕ нӕ амонӕг Гаглойты Аннӕимӕ райдайӕм гимнастикӕ. Зынӕй дзы ницы и, сӕ фӕстӕ фӕлхатт кӕнут. Иу, дыууӕ, ӕртӕ. Райдыдтам! Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три, четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если жив пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив пока еще гимнастика. Уӕ хорз! Сегодня я покажу вам три упражнения, которых будет достаточно для того, чтобы отлично проработать пресс. И начнем мы с обычных скручиваний. Единственным отличием будет то, что мы поставим ноги на 90 градусов на весу. Руки держать у висков, оторвать лопатки, плечи от пола и на выдохе делать скручивание. Подъем. Далее опускаем руки в пол, ноги соединяем вместе коленками, опускаем голову в пол и убираем ноги вниз. На подъеме выдох. И последнее упражнение. Поднимаем ноги в потолок, пятками вверх. И на выдохе стараемся подтянуться наверх. Сделайте все эти три упражнения по 20 раз в 3 подхода. И красивый пресс вам обеспечен. Хорошего дня! Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив пока еще гимнастика. Чысыл фӕцыдӕр нӕм уыдзӕнис уазджытӕ, кӕдон сты тынг цымыдисон. Уымӕн ӕмӕ сӕ цард-цӕрӕнбонтӕ иу дӕр снывонд кодтой аивадӕн, дыууӕйӕ иумӕ кӕрӕдзи къухтыл хӕцгӕйӕ, афтӕмӕй аивады фӕндӕгтыл рацыдысты ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕндзазӕй фылдӕр сты Аннӕ. Ӕмӕ сӕм чысыл фӕстӕр бакӕсӕм. Фӕздӕгӕн йе ртыккаг мӕй райдыдта, октябрь нын хорз боныгъӕд равдыста. Цымӕ нын ноябрь цы бацӕттӕ кодта? Мӕ нӕхи та нӕхӕдӕг цӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм? Куыд цӕмӕ, фыццаджыдӕр хъӕуы хӕдтулгӕтӕн сӕ цӕлхытӕ раивын, уымӕ виппайдыгӕн виппайды мит куы руара, фӕндаг косалуӕд, тӕссаг вӕййы, дӕ цӕлхытӕ куы нӕ баззайӕд, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕуы раивын цӕлхытӕ. Ногӕй та дӕ райсом хорз, Ирыстон! Дарддӕр кӕнӕм нӕ эфир. Бацыдысты уазджытӕ, кӕдон ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм тынг рагӕй. Уыдон та сты легендарон адӕм, кӕдон сӕ царды бонтӕ иу дӕр слӕвар кодтой паддзахадон ансамбль Синдӕн кафтӕн. Мӕ уый махӕн у тынг ӕхсызгон, кӕй нӕм ӕрбацыдысты не студимӕ. Легендарон Тъехты Петр ӕмӕ Хъотайты Клара. Клара ӕмӕ Петя. Уӕ райсомтӕ хорз, стыр бузныг уын абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Фыццаджыдӕр нӕ цымыдис кӕны кафты куыд бахызтыстут? Цӕмӕн равзӕрстат кафт? Куыд уыдис? Куыд сбастат уӕ цард кафты дӕсныйадимӕ? Уӕсӕрӕн бирӕ чагдӕр Ирыстонӕн йӕ райсом дӕр, йӕ бон дӕр, йӕ изӕр дӕр хорз фӕусӕндӕд. Нӕниздзинад Ирыстонӕн нӕхъӕнӕй. Кафт Уый стыр академи у. Тбилисы сахуыр кодтон иу дыууӕ азы хореографический училищейы ӕмӕ стервазтӕн сразу райдыдтон ансамбль кафын. Ӕхсӕйӕм азы, нӕ? Ӕхсӕйӕм азы. Къахфынстыл ам лӕвсаг ӕмӕ зӕн къахфынстыл куыд нӕ лӕууын, ирон лӕппу дӕр. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕстӕмӕ мын сразу пълавни сывӕрдтой ӕздон кафт. Ми акафыдтӕн ӕз сылгоймӕгтӕ зыди, уыдонимӕ кафттӕн. Ӕз мӕ кафт кодтон, мӕ сылгоймӕгтӕ спорт дӕр кодтой, нӕ абон скафын Петр имел. Вал ма рӕсугъд чызг фӕзынди кӕсӕйдӕр мӕ куы ауыдтон. Ӕрбакодта Шалдухты Мельс, йӕ сӕрон бирвӕт. Ӕз ын абон хъуамӕ фенгрывӕри, мӕ бирӕ хатт рӕвӕрдтон. Ахӕм цыппӕрдӕсаздзыд чызг ӕрбацыди мӕ куы фенай хуртӕ мӕ мӕйтӕ, куыддӕр бахӕцти, афтӕ цӕмӕй цыди цӕуы. Мӕ кафын бынтондӕр нӕ зыдта. Мӕ уыдис Олимпиада Тбилисы. Мӕ Мельс Мухтарович афтӕ саухыл. Акафсӕдам уымӕ Тбилисӕн куыд нӕ акафсынӕн. Ӕз кӕимӕ кафсынӕн Адон мӕнӕ хистӕрты зӕгъӕн хӕрын афтӕ. Мӕ мӕнӕ от чызг райдта кусынмӕ дыууӕ къуыримӕ скафӕги. Иумӕ кафыдыстӕм ам, просмотр нӕ культурӕйы хицау ӕрбацыдис, секретарь ӕрбацыдис, мӕнӕ куы федтой. Сулӕфыдысты нӕ хъуыддагам хорз асӕвин Тбилисы. Ну, ацыдыстӕм Тбилисмӕ, стыр истори у, фӕлӕ мӕ уым кафыдыстӕм. Ерын ацы кафт къахфынстӕн не скодта йӕ райдианӕй кӕронмӕ. Мӕ уӕлейӕ хоры лӕууыдис иу сто адӕймаг, ам Ирыстон, нӕхъӕн Ирыстоны уыдысты. Мӕ мӕм хъӕр кӕнынц, Петр, къахфысты Яков. Йӕ райдианӕй кӕронмӕ. Ницы проблема уыди. Слӕууыдтӕн ӕртӕ минутмӕ рдӕг, фӕкафыдтӕн. Фыццаг уый къахфыстӕн нӕ рхизгӕ. Абахӕн рӕсугъд чызгимӕ кафыдтӕн. Ӕмӕ стӕй куы фестӕм, уӕд гуырдзиӕгтӕ мӕ амӕн дам йӕ къахфынсты пружинатӕм уайгӕнӕн дам нӕй. Мӕ сӕркъытӕ куы раластон, мӕ куы федтой ницы зиан, айдагъ къӕхтӕ дис кодтой. Ӕви нӕ бакодтой ансамблмӕ мӕ хевӕдӕй абони онг. Иристонӕн йӕ уӕздандзинад, йӕ кад, йӕ намыс, йӕ хъару хӕссӕм бӕрзонд. Сас нӕ бон уыд уыйас. Мах стӕм стыр бузныг Хуыцауӕй. Мӕ сӕрыстыр стӕм. Ахӕм тынг кафстӕ кӕй уыдыстӕм, сӕгӕй дӕр. Ппӕлын тыххӕй ма уӕд Нӕ, уый ппӕлд нӕу, алчидӕр ӕй зоны, куыд у, мах дӕр ахӕмӕн фӕхуыдтам ӕмӕ уӕ рӕсугъддзинад алкуыдӕр кӕй ӕвдыстат ӕмӕ ныр дӕр кӕй ӕвдисут, уый тыххӕй. Мӕн фӕнды бафӕрсын Кларайы. Кларайы куы бакодта Мельс ансамблмӕ, кафын нӕ зыдта, афтӕмӕй. Цы дӕ цы разӕнгард кодта, цӕмӕн бацыдтӕ симдмӕ? Мельс дын загъта, фӕлӕ дӕхӕдӕг цӕмӕн бацыдтӕ? Ӕмӕ дыккаг фарста уый, ӕмӕ Петяимӕ цӕмӕн сразы стут кафын? Мельс райони ма культурӕ фестивалмӕ ӕмбырд кодта сывӕллӕтты кафджыты. Мӕ ӕз тынг гыццыл уыдтӕн. Мӕ куы рбацыди, уӕд мӕнӕн афтӕ аразын дам ансамбль. Мӕ дам дӕ фӕнды акафай, Тамарашены клубмӕ ссыдис. Зӕгъын сӕмӕн нӕ фӕнды мӕ. Мадам домучителя маршрут домучителя зонгӕ дӕр нӕ кодту, фӕлӕ сӕ фӕрсгӕ-фӕрсгӕ мне 14 лет куыддӕр мӕ мысыди афтӕ. Мӕ ансамблы иу аз раздӕр куыста Петя уже уым плавник кафыди. Мӕ уый ӕрбахуыдта мӕ, мӕн та сӕттӕ кодта йемӕ. Мӕ Мельс бакуыста тынг хорз. Ирон кафты профессор у. Мӕ йӕ ныхӕстӕ бон дӕр мӕ хъустыл сты. Куыд хъуамӕ дара ирон сылгоймаг йӕхи? Куыд хъуамӕ уарзай, кӕимӕ кафыс, уый? Куыд ӕй хъуамӕ равдисай уӕнгтӕй, сӕстӕнгасӕй, къухтӕ змӕлдӕй? Мӕ-иу хаудӕттӕ абон дӕр мӕ зӕрдыл сты. Мӕ уже бачахстам Чъребайы фыццаг бынат стенӕ Тбилисмӕ кодтой. Уым дӕр мӕ уӕд культурӕйӕн хицау уыди Васо Санахъоты, нӕ? О. Мӕ уый афтӕ бакодта. Хаусы парамадам мӕн ансамблмӕ фенын кӕнут, уырдӕм мадам мӕ сӕр бакӕнут, куы фесты уже уӕд. Мӕнӕ мӕ йӕ уырдӕм мӕм фӕзырдтой. Мӕ хаусы фыццаг бонӕй уже уыдтӕн солистка ансамбля. Уже усы плавни кафыдтӕн, мелшы плавни сывӕрдтон ын пъецъайы мӕ хауи кафыдтӕн уже. Уӕздан кафт, плавни нӕ фӕлӕ. Ирон кафт, ой, нӕнкъуысгӕ кафт, афтӕ дӕр ӕй хонынч. Мӕ чувӕддед уыдис баккаӕзонӕм иуылдӕр ме ахӕм номӕй уарзӕм. Афтӕ бакодта, ӕмӕ та мын ашы гыццыл чызг иу солотӕ кафджени, ома массӕйӕ куыд слӕуын кӕнон гыццыл чызг. Фӕлӕ иу къуыримӕ уже программӕйы басыдтӕн. Мӕнӕн алы къуыри сӕр уыди фактгонд уыдис уый ансамбль алы къуыри сӕр концерттӕ лӕвӕрдта театры. Мӕ уже къуыри сӕрмӕ мӕхи басӕттӕ кодтон, программӕйы мӕ бакодтой уже. Мӕ сӕ кафыдтӕн. Афтӕ райдыдтон хӕуырдыги пъецъай хӕуи кружокмӕ ӕрбакодтам мельс, цӕмӕй мемӕ кафыдаид, уый тыххӕй. Уырдыги уым базонгӕ стӕм. Стӕй мӕ фыццаг гастролтӕ Ереванмӕ уыдысты, мӕ мын паспорт нӕма нӕ уыди. Афон мын нӕма нӕ уыди, 116 азӕй лӕвӕрдтой. Мӕ мӕ хойы рахастон свидетельство. Мӕ уымӕй паспорт. Мӕ ныр иннӕ конкуренткӕтӕ куыд кодтой? Клара куы бахызтис кафты, уӕд уыдон та Дӕ бон нӕ куыд загътон, ныр алкуыдӕр адджын афтӕ у. Ерӕ куы базыдтой, что кӕдтӕ иу дӕр бахырдӕт фӕдзырдтой, нӕ нӕ взонг фӕсивӕд, рӕсугъд фӕсивӕд. Нӕ, уый тынг коллективмӕ басыдтӕн. Адон сыхуызӕн лӕппутӕ уыдысты. Куыд Гаглойты Хазби, куыд Чыбырты Володя, Умар Битеты. Легендарон адӕм иуылдӕр. Зӕгъойты Хетӕг, Кокойты Къотик, Шурик, уыдон тӕхгӕ кодтой уӕлӕрвтыл. Мӕ хъуыды дӕр Хъуыстӕн нӕ уӕд нӕ вӕндыдтӕн. Кодтон асы адӕмы мӕнӕ зӕххыл нӕ лӕууынч, чи къаленатыл куыста, чи уӕлдӕфы тахти, чи йӕ къахфынджытыл. Алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи куыд индивидуалон ахӕм цыдӕр. Мӕ иузӕрдтӕн, мӕ къуымы бабырыдтӕн, мӕ уырдыгӕй сусӕгӕй кастӕн. Иу хатт мӕм Гаглойты Хазби, Гаглойты Хазби мын афтӕ Къора рахиз, мадам, мӕ размӕ, мадам, рашу. Мӕ саламмӕ Хазбимӕ бахӕццӕ дӕн, уӕд мӕм мӕ сӕрӕй мӕ къӕхты бынмӕ мӕхи дакалди. Ай, куыд хъуамӕ лӕууон йӕ разы? Великайший человек, кафӕг, рӕсугъд бӕрзонд. Мем куы бахӕццӕ дӕн, мӕ сӕр бынмӕ уагътон, дӕ сӕрыл мадам хӕрдмӕ схӕсс. Бачындздом нӕ дӕ. Петр загъта, фыццаг дӕу куы федта, уӕд ын диссаджы ӕнкъарӕнтӕ кӕй уыди. Мӕ дӕуӕн та ӕнкъарӕнтӕ фӕзынди, фыццаг хатт Петр куы федта. Уыди мӕнӕн гыццыл чызгуыдтӕ мо кӕмӕйдӕр Афтӕ кафтӕй дарддӕр, по-моему, сӕрӕй нисыма. А так уже и фӕстӕ почти 67 так дружили уже. В садӕй куы уже было 60 65 66 именно уыди чынджӕхсӕв держались красиво. 55 лет живем вместе. Мӕ хишод завренность хсырдӕр нӕ дӕтты. Вообще коллектив уӕды рӕстӕджы уырысӕй нӕм уыдис, великий композитор нӕм уыдис, кӕсы 100 адӕймаг уыдысты иу сценӕйыл. Уым шы оркестр уыди, уым шы хор уыди, уым шы сылгоймӕгты хор. Максимум. Коллектив лӕууыдысты, бакодтой это занавес, мӕ хаусы диссаг федтой адӕм. Уый уыди ӕсӕгӕйдӕр диссаджы ансамбль. Мӕнӕн раджы йӕ ныв интернет раппӕрст, ой, дам, декадӕй рӕстӕг 59 год. Нет, это было 62 год, Петя дӕр уымимӕ, ӕз дӕр уже уым дӕн, мӕ 61 райдыдтон, 62 мӕ ладӕм дисӕй, мӕ неужели хайдам на ансамбль уыди? Хаушин ансамбль мӕ ӕз басыдтӕн гыццыл чызгӕй. 15 октябры ӕппӕт Ирыстон нысан кодта Къостайы райгуырӕн бон. Къоста уыдис стыр публицист, прозаик, драматург, поэт. Къостайы зонынц иуылдӕр. Ӕмӕ махӕн та уый бар нӕй, цӕмӕй Къостайы тыххӕй ногӕй ма сдзурӕм ӕмӕ ма равдисӕм 15 октябры йӕ райгуырӕн боны йын цы диссаджы мадзӕлттӕ сарӕзтой, уыдон ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм ӕмӕ гӕсгӕ тынг цымыдисон рауадысты. Ӕрвылаз дӕр Нарыхъӕу дыууӕ Ирыстоны адӕм уӕрӕх банысан кӕнынц гениалон поэт нӕ адӕмы рухс фидӕныл тохгӕнӕг, ирон адӕмӕн иууыл стырдӕр хӕзна ирон фӕндыр чи балӕвар кодта, Ирыстоны зынаргъдӕр фырттӕй сӕ иу Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Къоста йӕ уацмыстӕй сӕ иу фыста, зӕгъгӕ, иу боныгъӕд у мысынӕн. Иу бон кӕндзыстут мӕ кой, стӕй ома ферох уыдзынӕн, фӕлӕ поэт фӕрӕдыд ацы хъуыддаджы, уымӕн ӕвдисӕн поэты кадӕн Нары цы бӕрӕгбон сарӕзтой, уый. Ардӕм ӕрбацыд тынг бирӕ адӕм, уыдоны хсӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕуджытӕ Бибылты Анатоли ӕмӕ Битарты Вячеслав, фысджытӕ, хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, студенттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, уыдон се ппӕт дӕр ӕрбацыдысты Къостайы цырты размӕ, цӕмӕй йын ӕрымысой йӕ рухс ном. Уый фӕстӕ уазджытӕ хайад райстой стыр культурон мадзалы. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны районты минӕвӕртты хайадистӕй арӕзт ӕрцыдысты пъадворетӕ. Ам уазджыты размӕ рахастой ирон къӕбицы хӕринӕгтӕ, фӕззӕджы ӕркӕнгӕ тыллӕг ӕмӕ ирон уӕлӕдарӕс. Нармӕ ӕрбацӕуджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны бӕхты театр Нартӕ сӕ бацӕттӕгонд театралон равдыст бӕрӕгбон хӕхтӕ адӕмы бафтыдтой дисы сӕ арӕхстдзинадӕй. Хайрон! Hey! Касарамандира! Ирон адӕм радон хатт мысыдысты Къостайы царды хабӕрттӕ ӕмӕ йын дзырдтой йӕ литературон архайдыл. Стӕй йӕ бирӕ фӕллӕйттӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы рӕзтыл куыд бандӕвтой, уыдӕттыл. Поэты райгуырӕн хъӕумӕ ӕрбацӕуджыты цӕсгӕмттыл хъазыдысты цинӕнкъарӕнтӕ. Уымӕн йӕ ном ӕмӕ йе сфӕлдыстадон бынтӕ сты ӕнӕмӕлгӕ, ӕмӕ йын фӕстагӕттӕ йӕ ном уымӕн мысынц хорзӕн, йӕ райгуырӕн бон та йын ӕрвылаз дӕр банысан кӕнӕм кадджынӕй. Цоциты Фатимӕ, Тъехты Дианӕ, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд ӕмӕ уӕ зӕрдыл дарӕм эфиры кӕй ис алӕвӕрд Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Тынг мӕ цымыдис кӕныс, куыддӕр кафт смохӕн цы у, кафт уын цы нысан у уӕ царды? Куыд ӕй зӕгъиккат? Кафт махӕн нӕ царды мидӕг уыдис фыццаг бынаты. Нӕ квартиры Уыдис нӕ, фӕлӕ ис йе Серы дӕр абон дӕр ис. Концерти куы радтам нӕ иуӕй катай кодтон, та сомизӕр кӕдӕр сӕзимӕ концерт кӕдӕжи, оттӕ ну сӕвӕй бонӕй хъуыды кодтон ӕрмӕстдӕр концерт куы концерт уыди ахӕм рӕстӕджытӕ мӕ бон ӕртӕ концерт дӕттам ӕртӕ хатты. Рӕстӕджы хозрасчетыл куыстам. Мах мызд нӕ истам, нӕ мыздӕй кафыдыстӕм. Махӕн автобустӕ нӕ уыди. Уый рӕстӕджы Ӕз грузовой грузовой тылсыдысты. Ныры хуызӕн домӕнтӕ куыд сты, мӕнӕ Мах мызд нӕ хъуыды кодтам, мах комфорт нӕ хъуыды кодтам. Разӕнгард кодта. Уарзтам ацы хъуыддаг, Ирыстон уарзтам, ирӕттӕ уыдыстӕм, кӕрӕдзи уарзтам, нӕ коллектив уарзта. Ӕвӕццӕгӕн, нӕуи дӕр нӕ размӕ ӕрбаййӕфтам. Уый уыди тынг зондджын мӕ тынг фидар. Мӕнӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ базыртӕ. Нӕхицӕн нӕ лӕвӕрдтам уый бар, ӕмӕ сӕ фӕхудинаг кӕнӕм, мӕн чадыстӕм мах дӕр. Махӕн-иу перерыв куы загътой, баулӕфут 45 минут фӕстӕ, уӕд мах не сбадтыстӕм. Мах змӕлыдыстӕм, нӕхи куыд розал кӕнӕм, тӕвдӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ дарддӕр райдайӕм. Мах-иу дӕр въездной концерты куыд расу-басу кодтам, мӕ-иу хъӕутӕ сӕ фӕстаг хъуччытӕ-иу салынмӕ ӕрдӕгътой, уӕд ма-иу кондӕй лӕууыдыстӕм. Иуӕндӕсыл-иу концерт бирӕ хатт радтам. Сӕ хъуччытӕ-иу ӕркодтой. Стӕй постоянно ӕртыгай цыппӕргай мӕйтӕ въездной концертты уыдыстӕм. Уӕдӕ Урал, уӕдӕ Сахалин, уӕдӕ Сыбырты мах никуы бадтыстӕм ам. Догбӕстӕм дӕр хызтысты. Догбӕстӕм райдыдтам нӕ нын тынг диссаджы композитортӕ уыдис нӕ сӕрды, нӕ мӕнӕ аивады сӕрды. Шы Хаханты Дудар, шы Тедеты Георгий, шы Лборты Феликс, шы Битеты Райби. Вот мы не имели права просто нӕхи рохтаиккам бынмӕ. Уый уыди стыр тых. Мельс Мухтарович нын куы вӕрдтой кӕфтытӕ нӕ, уӕд-иу нырмӕстдӕр хъуыстам мӕ йӕм кастыстӕм йӕ сӕстытӕм. Глазами показывал все. Куыд хъуамӕ срасслабляться Мельс кӕнай? Мухтаровичӕй бирӕ райстон ӕз сӕрды мидӕг. Мӕ цыдӕриддӕр коллективтӕ уыди, иууылдӕр нал исӕм уровень. Сымах ӕрцӕудыстут Европӕйы бирӕ кӕмдӕрты уыдыстут. Ӕппӕты ирддӕр ӕнкъарӕнтӕ уын кӕм уыдис истори нын равдыстут? Фыццаг, ӕппӕт фыццагдӕр ацыдыстӕм Кипрмӕ. Ӕмӕ Цхинвалы ас республикӕ. Островӕгтӕ ялварс иуылдӕр моремӕ. Мӕ нӕхи тынг дзӕбӕх хатыдыстӕм, сӕрибарӕй цыдыстӕм ӕрмӕст Кипр мӕ Грецимӕ Турцийы ӕхсӕн границӕмӕ нӕ хъахъхъӕдтой, цӕмӕй уыцырдӕм. Нет, самолетӕй куы ныттахтыстӕм ӕмӕ дызӕри вооруженными силами саидтимӕ афтӕ ӕрбакодтой бынатмӕ, уымӕн ма джы хӕст уыди. Фӕлӕ аджы ахӕм площад уыди мӕ театрӕй фондз хатты стырдӕр, мӕ хауи уыди тӕккӕ заг. Мӕнӕ хау ӕртӕ хатт плавнимӕ ракодтой. Мӕ куыд расайсыдыстӕм, дала театры сур махлӕуӕм, мӕ сценӕтӕ мӕнӕй мӕ хаурдыги хаурдӕм адӕм Адӕмы хсӕн. Адӕмы хсӕнты мӕ сценӕтӕ уыди уӕле ӕвӕрд. Мӕнӕ нӕ дыдис Райбек Битеты минын бакодта фӕсарӕнтӕм фӕндаг. Уый тынг бирӕ бакуыста фӕстагмӕ фӕсарӕнтӕм коллективы акодта. Мӕ Гогоевмӕ, Райбек лаунчмӕ, ожештыкка хаттлавнимӕ, Офта сашастык, уисай лаунчмӕ сашастык, сразу тоже От радости. Мах ёшыдыстӕм, мӕнӕ модӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уырдыгӕй иу салынмӕ сценӕмӕ схызтыстӕм ӕмӕ зӕгъдимӕ. Нагруз канал стыр уыдис. Тынг историтӕ мӕ сӕ афтӕ дзурут мӕнӕ. Мы это все время как албон дӕр сӕ мысӕм. Ӕвӕццӕгӕн уӕ куыстытӕ цыдӕриддӕр фӕкуыстат дунӕн ӕнӕхъӕцы гӕххӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымахӕн саргъ кодтой алыхуызон адӕм, алыхуызы, алы рӕстӕджы адӕм дӕр. Мӕнӕ зӕгъӕм, Цхинвалы районы администраци Цыбырты Хазби йӕн ма фӕрсунӕй кӕцӕй кӕд берӕ Нызларгъ Клара ӕмӕ Петя. Ӕнӕкӕрон хъуыддаг у, дӕ адӕмӕн 35 азӕй фылдӕр лӕггад кӕнай ӕмӕ уӕ фӕрцы ирон национ хореографийы хӕдбардзинад ма фесӕфа ӕмӕ тынгӕй-тынгдӕр рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕна. Ахӕм рӕсугъд ныхас, ахӕм хъарм ныхӕстимӕ сын арфӕ кӕнӕм ӕмӕ 35 азы уыдис 2 000 19 азы размӕ. Мӕ дарддӕр дӕр сӕ кафт хӕссынц, кӕд ныр ансамблимӕ нӕ кафынц, уӕддӕр сӕ рӕсугъддзинад сын гӕнӕн ис фенын, уӕнгӕ куы рацӕйцӕуой, уӕддӕр. Ӕмӕ нӕм ноджы нӕм сӕ рӕсугъд ныв ӕрбахастой. Кӕм уыдис сайтан? Стадионы нӕхимӕ. Нӕхи стадионы уый. Мӕ ай та уже нӕ Владивосток кафтынӕн гӕсгӕ кафт. Мӕ хом Петя кӕм ис? Мӕнӕ Ум иунӕгӕй дӕн. Бирӕ хатт фӕиунӕг вӕййын. Фӕлӕ ӕз ирон кафты мӕнӕ Петяйы къухты вӕрд ӕмӕ мӕ къухты вӕрд Ирынхо адымдтой уӕлӕ мӕ къухтӕ. Нӕй гӕнӕн, Месси мын афтӕ, мӕнӕ мын хай фӕнат, ай хъуамӕ ма зына, рӕмбыныкъӕс, ай хъуамӕ уа тымбыл, мӕ хъуамӕ кисташа бынмӕ. Нӕй гӕнӕн ашы къухыл уӕлӕмӕ хӕссын, уымӕн ӕмӕ хай дӕр сылгоймагӕн йе уӕхскӕй уӕлӕмӕ къух хъуамӕ ма уа. Мӕ хъуамӕ уа гыццыл къӕс. Ирын та нын гыццыл ӕндӕргъуызӕттӕ сыдысты, мӕ ӕвӕццӕгӕн уыдон аххос нӕ, ӕвӕццӕгӕн сын Мелсы хуызӕн ахуыргӕнӕг хъӕуы. Сухишвили Рамишвили концертмӕ йын арӕх хуыдтой. Сӕ симд ссӕс баронӕ мӕ мах ардыгӕй Ирыстонӕй хуыдтой ас уӕздан кафты тыххӕй. Мӕ иу хатт нӕ куыд семья Тъеховых, афтӕ нӕ ахуыдта. Евӕ Брежнев ӕрсыди. Сывӕллӕттӕ дӕр кафынч, нӕ? Кафынч ерын афтӕ мӕ нашыст, фӕлӕ сӕхи фаг кафыдысты. Евӕ Хазбимӕ кафыд Евӕ Гаглойты Хазбимӕ мӕ лӕппу. Мӕ Нас фӕстӕ хуыдтой Дни культуры Грузии ВДНХ-мӕ. Мӕнӕ сын наградить кодтой семья Теховых. Афтӕ фӕдзурынц, ома аивады адӕмӕн, дам, зын вӕййын байда иумӕ дыууӕтӕ дӕр аивадмӕ ӕввахс стут. Ома зын характертӕ. Зын характертӕ. Куыд кӕсӕм, афтӕмӕй амохӕмӕй ницы Юстам митаимӕ мӕхи уым афтӕ нӕ сарӕзтам. Одиссейны ахӕметтӕ. Мӕнӕн иу хатт ахӕм ӕдӕрсыдыстӕм нӕхи въездной концертӕй. Мӕ рагмӕ райдыдта концертмӕ, тынг бафӕлладыстӕм, мӕ иумӕ ӕрбадтыстӕм афтӕ. Ерын мӕм хайжур афтӕ, Клара, бынмӕ ма дам дӕ къах ныххой, зӕгъын сӕмӕн. Кӕд дам сыхаг ссӕуид мӕ дам нын нӕ разы исты хӕринаг рывӕрид, нал уыди нӕ бон сыстынмӕ, афтӕ бадгӕ баззадыстӕм. Ну, иу хатт Тбилисӕй кафтыты вӕрӕг ӕрсыди Гивио Декадзе. 64 азыди. Мӕ кафты вӕрдта мӕ мӕн сӕвзӕрста Гаглойты Хазби, Сыбырты Володя, мӕ чызг та мӕн азербайджанский шуточный танец. Мӕхи дӕр нырма Маштибат. Маштибат. Иухатт зӕркафттӕн. Мӕ уыцы рӕстӕджы нӕ гастролтӕм арвыстой мӕ ӕртӕ хатт рахуыдтой Маштибат бисмӕ. Ӕртӕ хатт. Мӕ уый уыди сагӕй дӕр. Мӕнӕ смой воздухы сыстадтӕн. Притом нӕ хатыдаин иуырдыгӕй Чыбырты Володя, иннӕрдыгӕй Гогойты Хазбиимӕ кафыдтӕн. Степик Султан Турчинов куы дӕр та мӕн сывзӕрста Азау лирикон кафты. Мӕ та Хазбийы. Мӕ гуыбырдӕн ӕфтӕтӕ ныггуылдӕн мӕ сӕрыл схӕс. Вот, мӕ кафджытӕ фӕраг куы рцыди, сӕмӕн дӕр ӕз гыццыл уыдтӕн, мӕ сӕмӕн дӕр мӕн сывзӕрстой. Нӕ зонын, афтӕ уади. Мӕн ам кӕсын ӕмӕ стут диссаджы бинонтӕ. Фарста мӕм ис, сӕ мидӕг ис сусӕгдзинад раргом ма нын кӕнут, афтӕ кӕрӕдзи куыд хорз ӕмбарут. Енер, сӕрд, сӕрд диссаг. Хылдӕриг райстӕм. Нӕ сывӕллӕттыл тынг цин кӕнӕм, нӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттыл тынг цин кӕнӕм. Мӕнӕ уже кӕрӕдзимӕ. Сывӕллӕттӕн бирӕ кӕм куыстам, хорз фӕд ныууагътам. Никуы кодтам нӕ Ирыстоны. Йӕ сӕсгом никуы фӕхудинаг кодтам. Бӕрзондӕй бӕрзонддӕр кодтам не гъдау, нӕ намыс, нӕ кад. Мӕнӕ уарзтой иуылдӕр. Обкомы кустӕ, кӕдфӕндӕр уӕд. Трехкомнатный фатер нын балӕвар кодтой мӕ гыццыл. Мӕ уӕд телефон Телефонтимӕ. Телефонтимӕ. Або шуисчердӕм. Вот, сиди, работай. Кӕджы кӕсчы комфортабельный автобустӕ нӕ уыди, мӕнӕн иу купированный вагӕттӕ нӕ уыди, плацкартты иу ӕртыгай мӕйтӕ фӕсардыстӕм. Нӕхи. Махӕн сӕйрагдӕр уыди нӕ Фесӕфтис-иу нӕ вагонмӕ, агуырдтам миты сӕртыл мӕ ныссалдыстӕм. Тынг зын уавӕртӕ уыдыстӕм, нӕ, фӕлӕ уыди тынг коллектив. Нахуыр диссаджы фидар лӕппутӕ. Ӕз ӕддӕр хъуамӕ Натали кастӕн зӕгъон, уымӕн мӕ Клара у хъӕбулы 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 хицау, уымӕ прабабушка. Хъуамӕ зӕгъон, уымӕн мӕ дӕумӕ гӕсгӕ нӕй ницы хуызы зӕгъӕн, уымӕ хъӕбулы хъӕбулы хъӕбул. Афтӕ ма уӕ хъӕбултимӕ, хъӕбулы хъӕбултимӕ, хъӕбулы хъӕбултимӕ афтӕ бирӕ сты, цӕмӕй цӕрат ӕмӕ махӕн та афтӕ нӕм цӕмӕй ӕрбацӕуат, уӕ историтӕн радзурат, уый махӕн тынг ӕхцон. Куыд рӕсугъд стут, не ныр куыд уӕ тӕхуӕ мидӕг нырма куы афтӕ бирӕ сты. Кӕрӕдзи боргӕ, афтӕ дарддӕр кӕрӕдзи боргӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн кафты амонӕгӕй дӕр фӕкуыстат. Ӕмӕ уын уыцы уӕды сывӕллӕттӕ мӕ ныр та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр лӕгтӕ уыдысты, уыдон та уын бузныг сты, мӕнӕ мӕхи номӕй йӕ зӕгъын. Мӕнӕн дӕр уыдис ахуыргӕнӕг. Мингай сывӕллӕттӕ схъомыл кодтам ам дӕр мӕ Цӕгат Ирыстон дӕр. Ну, фылдӕр ам цыдыстӕм. Цӕгат Ирыстоны ирон куы бакуыстон, мӕ уырдыг куы цыдыстӕм, нӕ уӕд-иу сывӕллӕттӕ дӕр кӕвыр райдыдтой мӕ сӕ ниарызтӕ дӕр афтӕ. На Дом детского творчества в лагере мы работали. Ерын хӕст райдыдтам мызднӕ ниши. Ну, хочешь не хочешь, нӕ гыццыл чызг уже тарсти хӕсты рӕстӕджы. Гыццыл кӕстӕр чызг нын первый классмӕ сыди, уӕд. Мӕ мӕ лӕппу афтӕ акӕн, дам ӕй, цыппӕрӕм этажӕй, дам ӕй бынмӕ фӕсайскъӕфыс мӕ, дам, дӕхицӕн дӕр зын у, мӕ, дам, сывӕллон дӕр фӕтӕрсы. Дам, мали ашу, дӕ хомӕ ашу. Мӕнӕ ныккодта Зарыл ахызтыстӕм ӕд хох гӕдыдысты фӕндӕгтӕ. Мӕ ӕз башыдтӕн ерын дом детского творчества мӕ Петян афтӕ зӕгъӕн, Петя зӕгъӕн, ну ӕз лӕппуимӕ зӕгъӕн, ды расумӕ. Бакусӕм, мӕ уымӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм мӕ Мӕнӕ хӕст рӕстӕджы мӕ лӕппуйы ныууадзӕн нӕ Дом детского творчества мӕ куы рашыдыстӕм, ӕд афтӕ ӕз дӕр дам заявление фыссын. Смох ӕрбашыд, мӕ дам, мӕн ницы уыди, мӕ дам, мӕ смох фӕстӕ мӕхи худинаг кӕнын нал фӕнды. Заявление ныффыста Кабанова, нӕ, Эмма. Рухсовату. Да, нету уже. Мӕ ахӕм, мол, вы сделали, а больше ничего не будет. Мӕ махерым мӕхи худинаг кӕнон. На к чему это говорю? Кӕм куыстам, уым нӕ тых мӕ нӕ хъару никуы бахӕлӕг кодтам. Ноджы модернӕй куы зӕгъын, мах никуы агуырдтам мыздтӕ. Сӕсгаймӕнты хорз рӕсугъд фӕлӕ мызд не сагуырдтам. Михоты беты зӕгъӕн, нӕ сывӕллӕттӕ сӕмӕй дардтам. Мӕ хистӕр чызг Тбилисы консерваторийӕ фӕсис красный дипломыл. Мӕ дын куы зӕгъын, уый дӕр немӕ куы кафыд, уӕд афтӕ, мӕн дам Москвайы фенын фӕнды, дерын дам мӕ Италиямӕ куы кӕнӕд дӕр дам нал асӕвджын, мӕ дам уый тыххӕй сразы дӕн уыимӕ кафыныл. Ахӕм моменттӕ нын ис бирӕ. Стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут нӕ эфирмӕ, мӕн эфир кӕй срӕсугъд кодтат. Мӕ Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Ӕхсӕлы згъӕлы лӕджирттӕг фӕбур. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста алы афонтыл дӕр фыста ӕмдзӕвгӕтӕ. Иу афон дзы уыд фӕззӕг. Ӕцӕгдӕр нӕм тынг рӕсугъд фӕззӕг уыди соцсӕз, уӕлдайдӕр та гыццыл горӕтӕй кохизӕгӕ тынг нахуыр рӕсугъд. Тынг нахуыр уыцы нахуыр хуызтӕ дзы уыдис, буртӕ, сырхытӕ, цъӕхтӕ, алыхуызон дӕр ма уыдис, цыма сӕ мӕнӕ ӕрдз нынныв кодта, уыйау. Фӕззӕгыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ сты ирд ӕмӕ рӕсугъд куыд сыгъзӕрин фӕззӕг йӕхӕдӕг, афтӕ. Адӕмӕй йӕ чи уарзы, уыдон ӕм алы аз дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй, иуӕй-иутӕм та кӕсы ӕнкъард рӕстӕг. Фӕлӕ куыдфӕнды куы уа, уӕддӕр уый у йӕхирдыгонау рӕсугъд ӕмӕ хъӕздыг. Фӕззӕджы рӕсугъддзинад сӕ куыстыты равдыстой нывгӕнджытӕ, рӕсугъд рӕнхъытӕ ӕлфыстой фысджытӕ. Йӕ кӕлӕнгӕнӕг хуызы фӕдыл загъдӕуыд бирӕ хорз ныхӕстӕ. Фӕззӕг ӕрмӕст къӕвдаты уымӕл ӕмӕ уазал рӕстӕг нӕу, фӕлӕ ма ӕрдзы алыхуызон ахорӕнты рӕстӕг дӕр. Фӕззӕджы фӕдыл скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы сывӕллӕттӕн раргом вӕййы сӕ миддуне, фӕбӕрӕг вӕййы сӕ хъуыдыкӕнынад. Фӕззӕг у хъӕздыг тыллӕг ӕфснайынафон. Уымӕн ӕмӕ рагӕй фӕстӕмӕ дӕр бӕрӕг у, фӕззӕджы цас фылдӕр фӕллой ӕрбайсай, уыйас уазал зымӕг арвитдзынӕ ӕдыхст ӕмӕ ӕнӕмӕтдӕрӕй. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Ӕмӕ ныр та базонӕм, абон нӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ нын стъалытӕ цы рцӕттӕ кодтой. Фыс, Овен. Уыйас хъуыддӕгтӕ йӕ фӕнды абон саразын ӕмӕ сыл хъуыды кӕнынӕй дӕр бафӕллайы. Ахӕм ахастӕй хорзӕй ницы рацӕудзӕн, уымӕ гӕсгӕ, куыд ӕвзарой фарстытӕ ӕмӕ хъуыддӕгтӕ, афтӕ сӕ хъӕуы скъуыддзаг кӕнын. Кӕд дӕ фӕнды фенын тагъд дӕ куысты фӕстиуджытӕ, уӕд рагацау рӕвнал дӕ куыстмӕ. Дӕ уарзонимӕ дӕхи чырыстондӕр дар, дӕхицӕй супергерой ма кӕн, фӕлмӕндӕр дар дӕхи. Фӕстӕмӕ мауал кӕс, разӕй сты дӕ хабӕрттӕ. Гал, телец. Абон дын уыдзӕн стыр ӕнтыстджын бон. Цыма исты аккумулятормӕ иу дӕ уыйас энерги дӕм ис. Уый хорз у, уымӕн ӕмӕ дӕ хъӕуы тагъд дӕ финансон уавӕр сфидар кӕнын. Отпускы чи ацыд, уыдонӕн бантысдзӕн улӕфӕндонмӕ путевкӕ ссарын ӕрдӕг аргъыл. Рагӕй дӕ фӕндыд дӕ ӕнӕниздзинадыл бацархайын, ӕмӕ ерын ӕрцыд рӕстӕг. Фаззӕттӕ близнецы. Фаззӕттӕ уӕ куыстыты ранымадӕй рагацау ахахх кӕнын хъӕуы, сомбон нысан кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ. Дӕ тыхтӕ дӕр ӕнӕхъуаджы бахардз кӕндзынӕ, стӕй дӕ хъӕзныг дӕр не скӕндзысты. Уынгӕ кӕимӕ базонгӕ уай абон, уӕд цы адӕймагимӕ дын бирӕ азты дӕргъы уыдзӕн тынг хорз ахастытӕ. Дӕ хъус ӕрдар дӕ хӕрдмӕ. Уӕлдайдӕр тӕрӕзтӕ кӕд ӕвдисын цыгӕр кӕй кӕныс, уӕд тагъддӕр диетӕйыл бадгӕ. Мыдзбыр, рак. Абон Мыдзбыр бамбардзӕн, йӕ амонд йӕхицӕй аразгӕ кӕй у, уый. Фӕрсырдыгӕй бакӕсдзынӕ дӕ фарсмӕ цы уарзон адӕймаг ис, уымӕ дӕр, ӕмӕ уӕ ахастыты цы хиндзинӕдтӕ фӕзынд, уыдонмӕ дӕр. Цард йӕхӕдӕг у стыр ахуыры скъола. Стыр ӕнтыстытӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы бизнес, аивад ӕмӕ техникон сферӕйы дӕр. Фӕстӕ ма фӕлӕуу, афтӕ дӕм куы кӕса, ӕмӕ дӕм нал дӕр тых, нал дӕр энерги ис, уӕддӕр. Домбай, Лев. Ӕхсӕзӕм ноябры Домбай йӕ хъус дарӕд, цӕмӕй йӕ царды ахсджиагдӕр хъуыддаг ма ауадза. Амонд, алыхуызон фембӕлдтытӕ ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ дӕ размӕ кӕндзӕн. Уыдон руаджы ноджы тынгдӕр фӕныфсджындӕр уыдзынӕ. Дӕ куыст дӕр ногӕй дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Дӕ финансты хъуыддаджы мацы ма рхъав аивын. Райгонд у дӕ уавӕрӕй ӕмӕ ма хъаст кӕн. Дева, чызг. Абон дӕ нервтӕ бахъахъхъӕн. Дӕ зӕрдӕ уаг ӕппынӕдзух кӕны ивгӕ, дӕ нервтӕ цыма хъеллаугӕнӕгыл сты, уыйау. Дӕ материалон уавӕр дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ дын кӕд куыст ис, уӕд райгонд у. Алыхатт дӕу куыд фӕнды, афтӕ нӕ рацӕуы. Бафӕраз уал. Тӕрӕзтӕ, весы. Тӕрӕзты бафӕнддзӕн сбӕрӕг кӕнын, чи у сӕ хӕдзары хистӕр. Диссаг, фӕлӕ де ввахс адӕм сабырӕй кӕсдзысты дӕ уагахастмӕ. Кӕд дӕ фӕнды хистӕрӕй, уӕд у Ма хъав фӕивын дӕ ӕввахс адӕймагы дӕхирдыгонау. Куысты дын фӕзындзӕн фадат бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизын, уадиссаг ницы у, фӕлӕ дӕ мызд фӕфылдӕр уыдзӕн. Къӕдздым, скорпион. Къӕдздымы бафӕнддзӕн йӕхи аирхӕфсын кӕм ног дзаумайӕ, кӕм ног зонгӕйӕ, кӕм хӕрдӕй. Дӕхи бахиз ӕрмӕст физикон травмӕтӕй, кӕд исты фетынг кӕнай, уӕд ӕвӕстиатӕй рынчындонмӕ цӕугӕ. Фатӕхсӕг, стрелец. Абон фатӕхсӕг алкӕимӕ дӕр кӕны быцӕу, куысты, уынгы, ӕнӕзонгӕ адӕмимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтондӕр дӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ уавӕртӕ афтӕ домынц. Ӕхсызгон, ӕмӕ дӕм ирд фембӕлд ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн дард фӕндагыл. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕ, ахӕм алыварсон адӕймагимӕ базонгӕ уыдзынӕ. Сӕгъы сыкъа, козерог. Сӕгъы сыкъа абон скъуыддзаг кӕндзӕн финансон, хӕдзарон ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй арӕзтадон хъуыддӕгтӕ дӕр. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ дын абон ферох кӕнын кӕндзысты дӕ ӕнкъард хъуыдытӕ. Дӕхицӕн бӕрӕгбон скӕн ӕмӕ исты балхӕн дӕхицӕн уӕлӕдарӕсӕй. Ацаходӕн кӕн адджинаг, исты хорз киномӕ бакӕс. Иудзырдӕй, исты ӕхсызгондзинад дӕхицӕн сараз. Донкалӕг, водолей. Донкалӕг велосипед нӕуӕгӕй нӕ рымысдзӕн, фӕлӕ йӕ бафӕнддзӕн сӕнттӕ цӕгъдын. Фӕнды дӕ ӕмӕ цӕгъд, фӕлӕ дӕ куыстӕй ничи не ссӕрибар кодта. Кӕд ӕмӕ сӕрибар адӕймаг дӕ, уӕд ногӕй кӕимӕ базонгӕ уыдзынӕ изӕры, уыимӕ дӕ цӕст бауарзӕд аныхас кӕнын. Иуӕй-иу донкалджытӕ абон бирӕ рӕстӕг бахардз кӕндзысты, сӕ къух цы гӕххӕттытыл ӕрфыссын хъӕуы, уыдоныл. Кӕф, кӕсӕгтӕ, рыбы. Ӕхсӕзӕм ноябры кӕфы бафӕнддзӕн, цы нӕ зонынц, уыцы хъуыддӕгты дӕр хайад райсын, сӕ ныхас зӕгъын, къухдариуӕг кӕнын. Кӕцӕй сӕм ис уыйбӕрц тых? Диссаг. Дӕ уарзонимӕ дӕр дын растдӕр ахӕм ахаст ис, ӕмӕ дӕ хорзмӕ не ркӕндзӕн. Хиуылхӕцгӕ дӕр у. Изӕры дӕм уыйас фӕрӕзтӕ ӕрбафтдзӕн ӕмӕ сын рагацау ӕрцӕттӕ кӕн ӕхцадон. Ныр та байхъусӕм диссаджы ирон рӕсугъд зарӕгмӕ. Райсом раджы. Доброе утро, мое счастье, как я скучаю по тебе, как я скучаю. Музыку включаю, она не помогает. Летние дни мрачными стали, у меня в плейлисте только Энди Мияги. Доброе утро, мое счастье, как я скучаю по тебе, как я скучаю. Музыку включаю, она не помогает. Летние дни мрачными стали, у меня в плейлисте только Энди Мияги. Ты мое горе, анестетик от боли. Дӕ райсом хорз, нӕ уарзон Ирыстон! Нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, стыр бузныг уын дзурӕм, абон райсом немӕ кӕй ӕрвыстат, стыр бузныг уын. Ӕмӕ амонджытӕ Кокойты Аннӕ ӕмӕ Мамиты Гри дзурынц махӕн хорз райсомтӕ алцӕт алхатт дӕр.